Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wala haula wala quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yang saya cintai, saya hormati, saya banggakan teman-teman BCPM Bodo. Pertama, kita panjatkan puji syukur kepada Allah. Hari ini kita masih diberi kesempatan oleh Allah untuk mengadakan satu acara, yakni kajian online. Ya. Ini mungkin untuk mengawali, dan semoga ini nanti menjadi awal yang baik dan benar-benar diberi kelancaran oleh Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam tetap terlimpahkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad SAW yang telah memberikan tauladan kepada kita pencerahan, yakni berupa sarana agama Islam. Kalinya kami ucapkan terima kasih. Ini ada sedikit kesalahpahaman. Saya kira pagi semuanya ya. Masih pakai jam 8, bukan jam 20. Ya. Tiba kita engok lini kok gak dibagi-bagi, wis paling arek repot. Tiba kok sore ya belum. Tiba sore, sedangkan ini nanti ada rapat di balai desa sehingga tidak bisa lama. Ya. Jam 8.15 saya kira sudah bisa diakhiri. Jadi kalau datanya jawab ya DDI 1, 2, hingga setengah 9 saya bisa ikut taman. Ya. Sebelumnya saya minta maaf. Baik, kita langsung saja. Yang itu yang narang ambek guyon-guyon ya. Narang ambek. Monggo. Ambek ngopi-ngopi, Mas. Wis aku ngombe jahe. Baik, saya bacakan hadisnya ya. Saya akan menerangkan tentang 7 golongan yang akan dinaungi oleh Allah. Maksudnya naungan itu adalah pertolongan ya, bukan terus naungi itu di payoni mendung apa kayak sing bukan, ini namanya pertolongan maksudnya ya. An Abi Hurairah, dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu, ani Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawuh sapa Kanjeng Nabi, sab'atun betung golongan yudhilluhumullah bakal diiupi karo Gusti Allah. Yudhilluhumullahu ta'ala kan bakal diiupi kalau Allah ta'ala fi dhillihi ing dalem yup-yupane Gusti Allah. Yaumala dhilla illa dhilluhu ing dalem dina kang ora ana yup-yupan kecuali dhilluhu yup-yupane Gusti Allah. 7 golongan yang akan mendapat naungan Allah di akhirat. Yang pertama, imamun adlun, pemimpin yang adil. Ya, pemimpin yang adil itu pasti pemimpin di setiap level, ya, pemimpin di setiap level. Ada pemimpin negara dan seterusnya sampai paling kecil yaitu pemimpin rumah tangga, ya, pemimpin rumah. Itu kalau adil, maka Allah akan memberi pertolongan besok di akhirat. Kenapa kok adil ini menjadi pilihan? Karena adil itu berat. Benar itu ringan, tapi kalau adil itu berat. Ya. Yang paling banyak itu orang itu akan memihak golongannya, akan memihak saudaranya, akan memihak temannya. Mengganggu keadilan. Dan orang yang adil itu mendapat tantangan tersendiri biasanya di masyarakat. Karena tantangan yang berat itulah maka Allah akan memberi pertolongan kepada para pemimpin yang berbuat ya, imamun adilun. Yang kedua, wasyabun, seorang pemuda, nasya'a fi ibadatillah,
berkembang atau selalu memiliki keinginan fi ibadatillah, selalu beribadah kepada Allah. Di sini menggunakan pilihan wasabun, yaitu pemuda, tidak rajul, bukan hanya sekedar laki-laki, tapi pemuda yang selalu ingin beribadah kepada Allah. Karena pemuda kalau beribadah kepada Allah itu biasanya berat. Pemuda sing akeh ya kepengin dulinan, ya, kepengin ya cek Rio. Ya, ini sehingga menjadi pilihan Allah untuk menaungi pemuda yang keinginannya itu selalu beribadah kepada Allah. Sudah pernah kita bahas dalam kajian-kajian yang rutin bahwa ibadah itu tidak harus ibadah mahdoh. Ya, ibadah itu tidak harus ibadah mahdoh. Yang ghairu mahdoh itu jauh lebih besar porsinya untuk kita laksanakan. Kenapa? Durasinya panjang. Kita kerja misalkan, durasinya panjang sekali daripada sholat. Sholat awalnya paling suwe 10 menit lah. Kena izin 10 menit itu bisa mulai wudu, salin, sholat, wiritan, doa, dan seterusnya itu 10 menit. Tapi kalau jamaah mungkin agak lama, karena harus nunggu imam dan makmum yang lain. Ya. Sehingga pemuda yang memiliki keinginan untuk beribadah kepada Allah, itu menjadi pilihan Allah dari 7 golongan yang akan ditolong nanti di akhirat. Ya. Apa ya, pemuda kalau disuruh ibadah itu biasanya enggak. Tapi nek dikongkon main game, wifi-an, itu seneng. Ya. Lali ibadah ya. Lali ibadah. Beda dengan orang tua. Orang tua itu keinginan untuk beribadah lebih besar karena fisiknya sudah lemah. Terus gak duwe kemenye. Dan dia tahu betul kalau orang tua itu dilungkas wis budal ya. Dilungkas wis budal iki kan menjadi fenomena tersendiri. Kalau dia sadar wis kate nanti maneh. Pasti yang terbayang adalah aku mari mati. Nah, itu wong tua. Sehingga kalau wong tua itu senengan ibadah ya biasa. Tapi nek arek enom senengan ibadah, itu baru luar biasa. Nah, ngomong cek enom, cek pemuda sing seneng ibadah, dan masuk 7 golongan yang akan mendapat naungan dari Allah ini. Ya. Amin. Ya. Dan orang tua itu tidak disuruh pun biasanya sudah ibadah. Makanya masjid itu sing akeh penghunine wong tua. Orang nom-nom sekarang nang masjid. Padahal luwih kuat saja. Ya, padahal luwih kuat saja. Nah, berhubung rumong sosek kuat, dia iso menyiasati sholat. Sholat engko, sholat mariki, sholat akeh lah acaranya. Iki dhisik. Nek wong tua wis ada pikiran macam-macam, wis mesti pikirannya wis sembahyang, menunggu dari waktu ke waktu untuk ibadah kepada Allah. Itu sudah biasa. Ya, itu sudah biasa kanggo ne wong tuwa. Ya, makanya nek ibadah sregep waktu tuwek gak mlebu 7 golongan iki. Ya. Wis tuwek baru sregep dia tidak masuk 7 golongan ini. Karena dia sudah lanjut. Cara Gusti Allah iku seorang gumun, wis tuwek kate nanti maneh kan ngono ya. Tuwek kate nanti maneh ibadah. Malah Gusti Allah iku jengkel nang wong tuwek iku sik petakilan. Ya untung dikei linu-linu ya. Kayak linu, kayak boyok kumat, greges ae. Ku apik kanggone wong tuwek. Cara gak ngono cek pelayon, ngalahno sing nom. Wong tuwek iku nek nakal iku ngalahno sing nom. Jane iku sing dikaji iku duduk kenakalan remaja. Kenakalan orang-orang tua dikaji. Nah, mergo duwe nek ndek kuwasa, kudu dikaji. Nek kenakalan remaja kaya remaja gak oleh nakal, wong tuwek oleh nakal. Kan susah ya. Lucu. Oke. Yang ketiga, warojulun baru ini. Warojulun ya.
Lan wong lanang qalbuhu kang atine bu ing rajul muallakun kang gumantung fil masajid ing dalem masjid. Orang laki-laki yang hatinya selalu bergantung ke masjid. Maksudnya dia selalu ingat waktu sholat dan aktif sholat berjamaah. Ya. Artinya itu, dia memakmurkan masjid. Orang nang masjid terus mek nguyuh tok. Kudu nguyuh eling masjid tok dalan, ya. Gak ngono tok, ya. Tapi eling masjid iki maksudnya iku eling waktu-waktu sholat, eling waktu sholat, atine iku kepingin jamaah ning masjid. Nah, enteng-entengi ngono lah penafsiran. Ya. Kenapa kok kalimat itu rajulun, wong lanang? Ya mergo sing kena hukum sunah muakkad iki wong lanang. Wong wedok dalam sholat berjamaah itu tidak dianjurkan di masjid. Artinya boleh ke masjid, tapi tidak dianjurkan oleh Rasul. Apakah baik? Dan latar belakang hadis itu, asbabul wurudnya hukum itu adalah karena perempuan pada waktu zaman Rasulullah ketika keluar rumah, apalagi malam itu sangat berbahaya. Nah, wong wedok saiki kan gak bahaya, nang alun-alun, nang indijen wis gak bahaya. Nang masjid luwih apik nek saiki, ya. Nang masjid luwih apik. Tapi hadis iki munine rajulun wong lanang, ya. Wong wedok dene iki nang masjid apik. Ya. Timbangnya belakang nang alun-alun nang terminal macam. Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid. Wong lanang kang atine gumantung nang gone masjid. Iki dinaungi Gusti Allah. Iki sing nomor 3, eling jamaah. Wa rajulani lan wong lanang loro takabba kang tresnanan maksude iku koncoan billahi ing dalane Gusti Allah ijtama alaihi ketemu mergo Gusti Allah wa tafarraqa alaihi lan pisah mergo Gusti Allah, ya. Jadi berteman karena Allah itu akan mendapat naungan nanti di akhirat. Berteman karena Allah. Di sini rajulani ada 2 laki-laki. Maksudnya yo lebih dari 1. Onoe. Mergo kadang ketemuan kan juga wong loro tok, ana wong telu, ana wong papat. Ya. Dia berteman itu karena Allah, sehingga bertemu dan berpisah itu karena Allah. Maksudnya awe dhewe iki kekancan iku gak golek apa-apa kejaba niate iku mergo Gusti Allah. Nek wis niate mergo Gusti Allah, iku pisah iku mergo Gusti Allah. Lapo-lapo ya mergo Gusti Allah. Artinya apa? Kalau teman kita itu mengajak jelek, karena kita berteman karena Allah. Teman kita mengajak jelek, ya kita mundur itu enggak apa-apa. Kita terpisah dari komunitas kita itu enggak apa-apa. Kalau komunitas kita itu mengajak keburukan. Kalau teman kita mengajak buruk itu kita pisah itu enggak apa-apa. Itu namanya berpisah karena Allah. Kalau teman kita itu membawa kebaikan, ya, itu boleh kita berteman. Cuma ya itu mau. Koncoan karo wong elek apa gak oleh? Ya oleh, pokoknya wong pas gak ngejak elek. Berteman itu boleh dengan siapa saja, asal ketika tidak mengajak maksiat. Gak nglakoni maksiat boleh. Ana wong sing biasa mendem misalnya. Angger awake dhewe gak melok mendem karo pas mendem dikancani ya gak masalah. Tanggane dhewe iku seneng mendem. Awake dhewe kancan biasa dadi tangga. Itu boleh. Ora kok terus mentang-mentang dhek mendem wis gak diwawuh terus enggak. Malah kita ndak bisa
punya celah, kita tidak bisa punya celah untuk mengajak dia kepada kebaikan kalau kita menutup komunikasi. Ya. Selama pada waktu dia tidak maksiat, boleh kita gauli dengan baik. Ini. Itu golongan yang keempat. Golongan yang kelima, warojulun lan wong lanang. Ja'athu imra'atun. Kang diajak karo wong wadon data maksiat. Wong wedok iku mansibin wa jamalin, wong wedok iku sugih wa jamalin tur ayu. Nomor 5 sing oleh pengayomane pangeran ning gone akhirat iku nek ana arek lanang ketemu wong wedok, terus wong wedok iki ngejak maksiat. Ya. Wis ayu, sugih, ngejak maksiat, sama nolak. Faqala inni akhafullah. Arek lanang memang sak temene aku iki akhafullah, wedi karo Gusti Allah. Nek iso sampai ngono karo Gusti Allah, pemuda iki wong lanang iki di tolong karo Gusti Allah besok-besok wonten akhirat. Besok-besok nang. Ya. Jadi syaratnya untuk mengalami peristiwa ini. Syaratnya kudu mengalami peristiwa ini. Ya. Syaratnya ketemu wong wedok, sampean diajak zina, sampean gak gelem mergo Gusti Allah. Ya. Mergo Gusti Allah. Sampean terus muni, aku wedi karo Gusti Allah. Pasti gak muni ngono ya gak apa-apa, sing penting sampean melayu. Ya. Nah, sampean iki termasuk wong hebat sing jange ditulung karo Gusti Allah. Mergo kenyataane nek ana wong ayu, wong sugih ngejak maksiat, ya wong lanang rata-rata gelem. Oh, kesempatan. Rata-rata gelem. Kesempatan. Wis gak eling Gusti Allah, hilang Gusti Allah nek wis dijak maksiat karo wong ayu. Apa meneh? Ayu sugih. Tapi ayu karo sugih iku gak dadi syarat. Ana arek wedok welek ngejak zina, sampean gelem ya padha ae. Ya. Padha ae. Kok sampean kono Gusti Allah. Ya Allah, wong iki sing ngejak gak ayu, gak sugih, tapi ngejak kok berarti kan yo gak apa-apa, gak ngono, ya. Gak ngono. Masalahnya nek sing wedok elek iku gak usah sampean tolak. Sampean wis keplayu dhewe. Sampean wis mlayu dhewe, ya. Kok dijak maksiat, dicedheki ya sampean nyisih, minggir, ya. Jadi ya apa ya? Kados iki ngoe gambaran. Jadi kondisi iki wangel kanggone wong lanang. Dijak wong wedok ayu, pamane sugih, terus dijak maksiat nang ngene Gusti Allah. Ini kondisi yang sangat sulit. Kondisi yang angel iki lho. Karo Gusti Allah dijoli karo pertolongan nang ngene akhirat. Kita akan mendapat pertolongan dari Allah. Dan itu jarang. Jarang saya iso. Nomor 6. Warujulun lan wong lanang tasodako kang sodako bisodakotin kelawan sodako fa'akhfaha mongko delik-delikno ha ing sodako hatta la taklama sehingga orang ngerti simaluhu tangan kiwane rajul matung fiku yaminuhu apa-apa sing disodakono tangan tengene rajul. Sedekah yang disembunyikan itu mendatangkan pertolongan Allah nanti di akhirat. Ya. Artinya apa? Artinya bukan disembunyikannya ini yang menjadi penting. Artinya itu keikhlasan itu yang menjadi penting. Wong sampai sodako didelek-delekno, itu berarti mergo kuwatir riya, kuwatir pamer. Karena tidak mau pamer sampai disembunyikan. Dan itu Allah suka. Itu Allah suka sekali. Sehingga apa?
Sedekah yang demikian itu benar-benar mendapat perhatian khusus dari Allah Subhanahu wa taala. Tapi ingat, bukan sembunyinya itu yang menjadi masalah. Yang menjadi masalah adalah keikhlasan ketika bersedekah. Ya nek terang-terangan baik pokoknya ikhlas. Malah akan menjadi pahala berantai jika itu akan diikuti oleh orang lain. Ya. Terakhir, yang ketujuh, warajulun lan wong lanang dzakarallah kang zikir marang Allah khalian kali nyepi dalam keadaan bersepi-sepi. Fafadat ainahu nuli mili eluhe mripate rajul, ya artinya nangis. Jadi nono wong lanang zikir nang Gusti Allah sampai nangis-nangis iku apik. Ya. Iku apik. Dicintai oleh Allah. Tapi aku gak iso. Ya. Aku gak iso. Ya. Aku nek zikir iku seneng. Jadi yo gak nangis wong seneng. Ini misalnya tahajud, seneng. Jadi yo gak nangis, wong seneng kok nangis. Ya. Jadi maksudnya ndok kene ku mungkin eling dosane, mungkin terharu, ya. Nek eling utange itu, eling utange ku berarti eling awake dhewe, ya. Biasanya nek wis utange lunas, iku dikire aras-aras. Di sini adalah zikir murni karena kecintaan kita kepada Allah. Jane bukan duduk nangis sing dadi masalah. Ya, sing dadi sorotan. Tapi zikir yang disembunyikan itu loh yang jadi perhatian. Karena ono kalimat kholian itu mau nyepi. Artinya gak didelok uang. Ya, artinya gak didelok uang. Coba kok pas jamaah sampai sholat sampai nangis-nangis. Iso gawe gagah-gagahan. Iso gawe kemenyek-kemenyekan. Tambahan, kemenyek-kemenyekan. Tapi ini kalian, awake dhewe iku ijen nyepi. Iku awake dhewe iso khusuk iku perkara apik, perkara sing disenengi karo Gusti Allah. Nah, seperti itu. Nah, ini 7 golongan yang akan mendapat naungan Allah nanti di akhirat. Ya, saya ulangi, yang pertama yaitu pemimpin yang adil. 2, pemuda yang sibuk dengan ibadah kepada Tuhannya, kepada Rabb-Nya, kepada Allah. 3, laki-laki yang hatinya selalu bergantung ke masjid. Kemudian 4, orang yang bertemu karena Allah, berpisah pun karena Allah. 5, orang yang diajak maksiat, laki-laki yang diajak maksiat oleh perempuan tapi dia menolaknya karena takut. Yang ke-6, seorang yang menyembunyikan sedekahnya dengan ikhlas. Dan yang ke-7, orang yang berzikir kepada Allah dalam keadaan sepi. Saya kira itu